My people, how una dey? I salute una according to una time o, depending on where una tanda dey listen to us. My people, no be small thing o. We don come again this evening o with another ogbonge information. This one na the one wey most of us dey wait for since. You know say Yul Edochie don dey make mouth, dey talk about he want Queen May back, he want him children back, he want him mansion back. Queen May legal team has just shocked Yul Edochie. They are intensifying effort to make sure say that divorce, court approve am now, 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 now. They wan make sure say after these public holidays, say the divorce, e go work out fast, fast. Na wetin Queen May legal team dey do now. You know say sometimes when people dey do something, they no understand wetin they dey do. Sometimes Yul Edochie dey do like say na him sabi everything pass o, na him sabi pass. E just dey, since 3 days now, everything wey dey him head na, "I love my children, I miss my children, I want Queen May back." Just because Sapa no be your mate. Na Sapa don sew uniform give am. E don hold am wella. Sapa don hold am wella. Na him come remember say Queen May is still the legal wife. Queen May this, Queen May that, Queen May. My people, before I move on, I want to welcome you to Naija Celebrity Gist TV. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, we say, una well done, una be the best. May God bless una. Please share this video to your friends and families. Share this video to your community so that everybody will join us tanda as we dey torchlight every case wey we dey bring here, dey torchlight. Because as e reach our table, na so we go bring am pieces am with you so that all of us go hear how the thing dey happen. My people, no be small thing o. Our tori person dey reach us now, say Queen May legal team don dey facilitate effort to make sure say that divorce, hey, Yul Edochie see dey talk of reconciliation, say that divorce, they get am now, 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 by next week or next 2 weeks, say that the divorce go be now, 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 because this thing don too much now. E don too much o, because right now, everything, every eye now, all Yul Edochie eye now na for Queen May, because he don see say Queen May don buy new mansion. He don see say Queen May don get new partners. Into DKK company don get new partner. He don see say Queen May and Chris Ezenwa dem, they don dey waka, dey waka round the whole world, round the clock, trying to establish businesses. And Queen May is making millions and billions right now. In fact, Queen May is now making millions in dollars and in pounds. So the thing don dey enter him eye. Him friend don dey tell am say, "You miss o. This lady wey you miss, hey, you no dey your level again. Before you go meet up where Queen May dey, you go write application." The thing don dey shock am. The thing don dey shock Yul Edochie, he don dey fear. Yul Edochie dey in great fear right now, because if he miss this opportunity to reconcile with Queen May, na him make him dey meet him papa every day. Him dey meet him papa every day, dey beg am say, "Talk to May. May listens to you. Talk to May so that we go reconcile. What is it? I can do everything. I can even give up my life to make sure we reconcile." Remember, Yul Edochie say, even if he reconcile with May and May say he no go marry am again, what he want, just peace to reign. We know say the peace wey he want na money, na cash. He want make peace reign so that they go give am where he go dey collect small, small cash. Na him be just the thing. So that if peace reign, he go dey access him children. From there, he go dey get small, small thing. You know say Daniela now be the chief executive officer of DKK company as the highest shareholder. At least if he reconcile with Daniela, he go dey get small, small thing from Daniela. You know, this, I'm believing that this is a scheme that Yul Edochie is doing with Judy Austin. Just trying to use reconciliation now to confuse Queen May. But I thank God for the personality of Queen May, because Queen May no be person wey you go just confuse like that o. Very intelligent woman. Very, very intelligent. She knows her onions. She know when to speak and when not to speak. No be person wey you go just push around like that. Queen May no be push around person. You know? Queen May no be beans now. No be push around person now. No be person wey you go say sit down, you go sit down, stand up. No, she knows wetin she want at any time and when she wants to do it. Na so she dey even dey train her daughter. Now her daughter don dey follow her footstep. And before, anytime wey that one grow, reach 25 years, you go see am, him go blow like a mama. So Yul Edochie just dey do cha, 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 cha. You no know say Queen May legal team are following him tenaciously, understanding his plans. You no go fit deceive everybody now. Na yourself you go deceive. That small brain wey Judy Austin and Yul Edochie dey use dey plan that thing no go work every time now. Okay, Judy Austin don dey cry now say he no know where Yul Edochie dey. That one na scheme now. We know. He know. All of them dey plan the thing together, my people. No be small thing o. Dem dey plan am together. We know say na their plans. Now that the legal team don shock am, he still dey find way to reach Queen May. The legal team don shock am say the divorce, you go get am now, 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 now. Just be ready to sign the divorce. They don send a message, you say, "Yul Edochie, be ready to sign the divorce because very soon we go bring the letter. Very soon court go approve am and we go bring am for you to sign because we no get time again for all those their nonsense wey you dey talk. I want to reconcile, I want to reconcile." Reconcile don pass after how many years? The time wey people dey call you say make you reconcile, wetin you tell your friends? The time wey Cubana dem dey call you, you know, wetin you tell them? You shun everybody. You run away from everybody. Now you remember divorce. No divorce. No, now you remember reconciliation. No more reconciliation, Yul Edochie. Na divorce, na it dey come. Just come and sign the divorce letter and go, so that everybody will be free. You go, you now have freedom. Go dey kerewa Judy Austin. Go dey marry Judy Austin. Na the person wey bring peace for you, bring happiness for you. Go follow am now. Dey marry am now. Judy Austin be your own now. Just go marry Judy Austin. Leave May Edochie alone. Leave May alone. Because you no need am and you no need, you don abandon am. So my people, na so we see am o. The legal team has already set an alert to make sure they facilitate the divorce so that all this nonsense no go start again. No be tomorrow now we begin dey go court. You know say the last court wey dem go, Yul Edochie wasn't there. That's a delay tactics. He was not there. His lawyer was not there. They were claiming he was not feeling fine. They were claiming medical record and everything. But everybody knows say na delay tactics. They dey buy time. Na time wey dem dey buy you. They find, they scheme the next thing to do, and we don't understand wetin dem dey scheme. Their scheme now na to tell us say they wan reconcile. They no need divorce again. My people, that one no be small children play now. Na small children play. So e no dey possible now. I don talk am before in my last post. E no dey possible now say Queen May go come stoop low at this time, at this level, wey e don dey operate on eagle's wing, come dey follow person wey dey drive bicycle. No, e no dey possible now. So person wey dey cycle dey come, na him dey on eagle's wing speed. Na him go follow person wey dey cycle bicycle. You know that one no, e don pass now. Queen May don pass Yul Edochie level. And I talk am before say if Yul Edochie actually, if he actually wan marry Queen May again, because this one now you don reject am, be say you don reject am. You want Judy Austin, you want Judy Austin. Person wey don born two for you, wetin you want Judy Austin to do? Yul Edochie, you even wicked sef. No be wickedness be this? You go carry Judy Austin, comot am from him husband, give am belle two times, give am the third one now. Him born two for you, plus one wey him carry now, na three. Then na now you remember to reconcile with the first one. Wetin go happen for this one wey you don deny the first husband wey marry am? Yul Edochie, onye mere gị ihe a? Na now I know say problem dey. Yul Edochie is the most confused person in Nigeria, and I dey tell you the truth. I dey tell you the truth. If actually Yul Edochie mean all these things wey him dey talk, say he wan reconcile with Queen May, that means na him be the most confused person wey we get for this country now. But no problem o. You know say when somebody dey find something, nothing no go do. When somebody wan get, especially when it comes to money, I hear say wetin dey make men do bad thing na money, woman, and land. So this one now, money and woman is involved. So he can do anything to get it. My people, no be small thing o, I dey tell you. The thing even dey shockalize me. Say Yul Edochie go just come up tomorrow say he wan reconcile with Queen May. But I thank God for the legal team. I like as they dey prepare. They don give am information say that place where you dey go, no road dey am o. No road dey am o, because already you go sign this divorce letter. This divorce papers must be signed, and this lady must be free, because Queen May need to be free. And when Queen May free, at least he can have his time. This one wey he dey take excuse from Pete Edochie every time where he dey go, so that he go just go where he wan go. If him wan marry, him marry anybody. Hey, the thing go shockalize Yul Edochie. Wetin go happen the day wey the divorce go sign? You go see how many people wey go come. This one wey him dey quarrel Chris Ezenwa. Chris Ezenwa no go even near, because Chris Ezenwa is already happily married. Chris Ezenwa no go near. The people wey go come, e go shockalize even the people wey him know, wey him know say dem dey eye Queen May. E go shock. In fact, at that time, e go even, people know if nobody dey close to am, something go happen. Because all these gbas gbos wey him dey do, think say, ah, I can't. Why? What happened? Judy Austin no dey sweet for social media again. All those kiss kiss, all those peck peck. Ah, my people, no be small thing o. You see how this life be. When you dey do something, know say no be only you. No be only you the thing dey fail. If one person is crying today, tomorrow e fit be your turn o. Even the Bible say there is time for everything. There is time to laugh and time to cry. Now you see, e don dey materialize for the life of Yul Edochie. Now they see am. The Queen May legal team is already standing gidigba, waiting. This after this holiday, next week by Monday, you go see what the legal team go. They go expedite action in court. They go expedite action in court. Push. They go mount pressure to make sure that that divorce paper is signed. Then we now relax and wait what will happen. That time you go see stories go come up. Hey, that time Yul Edochie, you no go get place to stay o. Because right now, japa dey hold. I hear say they dey hold landlord for Abuja. Na im make they no fit pay landlord for Abuja now. They dey owe landlord for Abuja. Now, maybe na wetin make am dey run kitikiti, dey run katakata. When come, he think say the only reconciliation na im go make am come close to Queen May. Maybe whether im go collect small money for. If Yul Edochie need money, make him beg Queen May. If he give am, I don talk am before. If you need, Queen May no be bad person. Im go dash you money, Yul Edochie. If you want money, just meet am. Im go dash you money. Im go assist you. E no dey too bad reach like that. At least for the sake of im children, im go assist you. Just beg money. We know say na Sapa dey hold you. So just come beg am money, im go give you. My people, na so we see am o. Na so e reach our table. We say make we come torchlight am with you. Queen May legal team are working so hard, working so seriously to make sure that the divorce paper in no distant time we get am, so that Queen May go dey completely free from the hand of Yul Edochie, so that all these gbas gbos wey dey happen, all these kitikiti katakata wey im dey run around, e no go have anything to disturb our Queen May, so that Queen May go concentrate with im cool brain, cool mind, do all im skits, do all im promotion, do all im influencing work, do sell all im products wey im dey sell, wey full everywhere. You get many things to do. You dey there just dey disturb am with marriage, marriage, marriage wey you don marry for 20 years, nothing come out of it. Why you dey disturb the girl with that now? Queen May has better things to do wey dey disturb im brain. You don carry marry who? You wey no dey sincere, selfish man. My people, na so we see am. We say make we come torchlight am with you. If you never subscribe to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, we say una well done. My people, make una have a nice day. Bye.